Эфирын иворъёс, студиын Светлана Оконникова. Бур ӵукнаен. Кун Кенешысь депутатъёс толон Дэриын ужазы. Отын Кун Кенешлэн нуналэз ортчиз. Кыӵе ужпумъёс ӝутэмын вал но маин пайдалыко луэ таӵе ужан радлык, тодӥз Юргис Алексеев. Нырысь Кун Кенешысь депутатъёс трос нылпиё семьяе вуылӥзы. Маин улэ туннэ трос нылпи вордӥсь семья, кыӵе солэн сюлэмшугъяськонъёсыз? Ваньзэ сое депутатъёслэн асьсэлэн адӟемзы-кылэмзы потӥз. Та семьяын вить нылпиоссы. Туэ выль юртэ выжизы. Сыӵе луонлык кылдӥз элькун лэсьтӥськыны субсидия висъямен. До этого мы жили, маленький домик, жилая площадь была всего 15 квадратных метров. Поэтому сейчас для нас это очень шикарный вариант. Туннэ ваньмыз радызъя мынэ кадь, нылпи пособиос гинэ туж ичиесь, ӝожтӥське трос нылпиё анай. Собере депутатъёс ужзэс азьланьтӥзы ёрос культурая юртын, ёрос но гурт поселениослэн кенешъёсысьтызы депутатъёсын ӵош. Нош вераськыны, кенешыны вань ма сярысь. Котькуд ужпум шоры учконъёс пӧртэмесь: Кун Кенешлэн, ёрос кенешлэн но гурт поселениысь кенешлэн. Татын кенешыса, вераськыса огкыл шедьтоно, пусйизы калыкен быръемъёс. Собере Дэри ёрос Ижкарлы матын луэмен трос сюлэмшугъяськонъёсын пумиське. Татчы трос калык лэсьтӥськыны тырше, трос коттеджъёс, сад-бакчаос, гаражъёс, трос сюлмаськонъёс музъемъёсын герӟаськемын. Музъемъёсмы но вань, ум быгатӥське сое кутыны, даже, шуом, тани пинал специалистъёслы ик, кудзэ туннэ учком проектэз, кытысь со музъемез сётыны. Но кытысь, а музъемъёс буш уло. Сое, наверно, калыкез но сюлэмшугъяськытэ, кызьы озьы асьмелэн музъемъёсмы вань, а нылпиосмылы уксётэк басьтыны ум быгатӥське. Ваньзэ сое лыдэ басьтыса, Дэри ёрос нимысьтыз инлык басьтон сярысь мылкыдзэ вера. Ёросысь депутатъёс чакламъя, со понна элькун бюджетын нимысьтыз коньдон чаклано, но ужпум рос-прос эскеремез кулэ каре на. Пумиськонын ӝутэм мукет ужпумъёс сярысь но кенешонъёс ортчылозы на. Нимысьтыз вераськон мынӥз катъёслэн быдэсъяськемзы сярысь. Кун Кенешысь депутатъёс табере ар ӵоже соосъя мониторинг ортчытозы. Йылпумъянъёс но калыклэн дэмланъёсыз вылэ пыкиськыса, катъёсы воштон-ватсанъёс пыртэмын луыны быгатозы. Та пумиськонъёс сёто всё равно кыӵе ке но, шуом, толчок, чтобы ещё большегес ужаны катъёс бордысен, постановлениос, кудъёссэ кутэ правительство, учкыны, кызьы со ужаське. Ужез пайдалыкогес карон вылысь ужъёс нимаз комиссиосъя азьланьтӥськизы. Таӵе ик нуналъёс азьланяз мукет ёросъёсын но ортчылозы. Нош вуоно толэзе элькунысь гурт поселениосысь но ёрос кенешъёсысь вань депутатъёсты Ижкаре люканы чакламын. Юргис Алексеев, Светлана Буланова, «Мынам Удмуртие» телеканал. Киясаын физкультурая но тазалыкез юнматонъя центр пуктыны чаклало. Та ӵектос ёрослэн вуоно арлы бюджетэзлэн проектаз пыртэмын. Матысь аръёсы ёросын эшшо кӧня ке выль мерлыко юртъёс лэсьтӥськыны кулэ. Вуоно арын кутскоз стадион лэсьтонлы ужкагазъёсты дасян. Куинь ар ортчыса, Киясаын нырысьсэ элькун гужем гурт шудонъёс ортчозы. Чакланъёс вань ёрос центрын бассейн но лэсьтыны. Та ужъёслы бадӟым люкетэз коньдон, валамон, лыктоз элькун бюджетысь. Но интыысь коньдэт но палэнэ уз кыльы. Соин ик али бадӟым саклык висъяське ёросэ уногес инвесторъёсты кыскыны. Инвесторъёс лыкто разные направлениын, вот, птицефабрика пуктыны медо, значит, экологически чистый продукция поттыны медо. В общем, аэродромозь вань проектъёс. Но всё ещё как-то со это вот учкиське в рабочем порядке. Террорлы пумит. Египетын но Парижын луэм терактъёсын быремъёсты буре ваён акция ортчиз Ижкарын. Ужрадэ пыриськыны быгатӥз котькуд мылкыд карись, но тросгес лыктӥз егит калык. Соос люкаськизы Ижкарысь нылпи творчествоя юрт вӧзысь «Прощай, оружие» синпелет доры. Чусылыса буре вайизы терактъёсын кулэмъёсты. Озьы секыт адӟонэ шедемъёсын артэ луэмзэс возьматӥзы. Сюсьтылъёс ӝуатӥзы но скульптура азе сяськаос понӥзы. Ижкарын та синпелетэз пуктӥзы 3-тӥ куарусёнэ. Памятникез усьтон терроризмен нюръяськон нуналлы тупатэмын вал. Тыметъёс, тыос йӧэн шобырскизы ни, но со вылэ потыны дыртоно ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Йӧлэн зӧкталэ 7-9 сантиметр луыны кулэ. Нимысьтыз саклык висъяно нылпиослы, соос йӧ вылэ пырыны быгатозы. Соин ик пиналъёс пӧлын валэктон уж нуоно, кышкыттэмлык сярысь верано. Вуос вылын йӧ али гинэ кылдӥз, нош отысь трос чорыгасьёсты адӟыны луэ ини. Соин ик шудтэм учыръёс луон пумысен кышкытлык кылдэмын. Спасательёс таӵе вакытлы дась, но соос вань вуосын дежурство нуыны уг быгато. Соин ик кышкыттэмлык сярысь адямиос асьсэос малпаськыны кулэ. Нырысь ик нылпиос пӧлын валэктон уж нуоно, шуо ӧнерчиос. Йӧ вылын шудтэм учырез адӟиды ке, 01 номеръя жингыртоно. Мобильной телефонысь 112 номеръя. Элькунысь культурая колледжлы 70 ар. Туннэ татын юбилейлы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчоз. Бадӟым концерт но усто ужъёсты, ӟеч дышетскисьёсты данъян луоз. Колледжлэн юбилеез улсын дышетсконниосын трос ужрадъёс чакламын. Уноез ортчизы ини, выпускникъёслэсь фестивальзэс ортчытӥзы. Научно-практической конференциын культура удысысь кизилиосты будэтон ужлэн котькуд удысэныз тодматӥзы. Азьпалан быдэстоно ужпумъёслы пусйизы. Соку ик усьтӥзы колледжлэн историезъя виртуальной музейзэс. Студентъёслэн но дышетӥсьёслэн научно-методической ужъёссыя адӟытон ужа. Колледжлэн юбилеезлы элькунамы бадӟым кузьым лэсьтӥз, дышетсконнилэсь огъя улоннизэ выльдӥзы. «Волшебные руки мамы». Анайлэн нуналэзлы сӥзьыса, Вотка ёросысь Кукуи черкогуртын адӟытон усьтӥзы. Культура юртэ люказы керттӥськыны, чильпаськыны, пужъятӥськыны яратӥсь анайёслэсь киужъёссэс. Кукуи гуртын улӥсь нылпиос паймыса учко адӟытонэ поттэм арбериосты. Мар но ужаны уг быгато вылэм гуртазы улӥсь анайёс но песянайёс. Нина Глушковалэн нунокез песянаеныз ушъяське. Делает вышивки. Добрая. И ещё, наверное, вкусно готовит, да? Да. О, как. Особенно пироги. Песянаезлэсь киужъёссэ со ӟеч тодэ, солэн керттэм пыдвылъёсыз тужгес ик шунытэсь, шуэ пияш. Адӟытонэ поттэм киужъёсты учкыса, син азе пуксе кузёезлэн корка пуш дуннеез но. Котькытчы, котькин доры пыр, одӥг кадь басьтэм арбериос. Нош кин ке доры пыриськод ке, кинлэн сыӵе киыз ужа, мынэ, соослэн корка пушсы вообще мукет. Учкиськод, татын пужъятэмъёс, куэм арбериос, туж чебер, ваньмызлэн кадь ӧвӧл. Собере со нылпиослы но ведь со, кызьы шуод ай, возьматыны, возьматӥськом, кызьыгес лэсьтыны кулэ. Анайлэн нуналэзлы сӥзьыса, Кукуи культура юртын гуртысь анайёслэн но песянайёслэн киужъёсынызы адӟытон нырысетӥзэ радъязы. Соин ик пыриськисез трос ӧвӧл, азьпалан ужрадэз паськытгес ортчытыны малпало. Нырысьсэ лэсьтӥськом сыӵе выставка. Но мой мукет аре тросгес луозы. Ум ведь тодӥське, мар соос доразы пырало. Вот таре адӟиськом асьмелэн синмынымы, что соос доразы тэк уг пуко шуыса, киужъёс ужало. Керттэм йырепононъёс, пужъятэм ӵушконъёс, чильпам арбериос. Ваньмыз пӧрмытэмын кышномуртъёслэн зарни но шуныт киосынызы, вань яратонзэс но шунытсэс сӥньысэн ӵош итыса. Машина уг ужа уго, киын лэсьтӥськод, сюлэмдэ сётӥськод со уже. Чебергес мед луоз, шунытгес мед луоз шуыса. Та выллем адӟытонъёс возьмато: ужын но гурт котырын сюлмаськем сяна, анайёсмы дыр шедьто на асьмелэсь улонмес яркытгес, шунытгес но чебергес карыны. Светлана Оконникова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анайёсты сӥлы карозы туннэ Якшур-Бӧдьяын. Анайлэн нуналэзлы сӥзьыса ёросысь культура юртын сӥё-дано ужрад ортчоз. Ёросысь чеберлыко киужъёсъя юртысь ӧнерчиос праздниклы кузьым дасязы, мунёосын адӟытон радъязы. Якшур-Бӧдьяысь кибашлыослэн юртазы ужасьёс мунёосын адӟытон радъяны мылкыдзы сярысь ёросысь муниципал кылдытэтъёслы, искусствоосъя но огшоры школаосы ивортӥзы. Ваньмыз мылысь-кыдысь вазиськизы. Озьы выставка узыр но аспӧртэмлыко пӧрмиз. Адӟытонэз радъян улсын тодмо луиз: тросэз семьяосазы но мунёосыз лэсьтыло вылэм. Кинлы кыӵе материал матын луэ, солэсь ик мунёез кылдытъязы. Ваньзэ сое адӟыны луоз туннэ ёрос культурая юртын. Мунё со, кызьы мон уже шуи, пинал шудон, пинал но, анай но со, кудӥз мунёос анаен но, и со туж матысь анай нуналлы со мунё. Вашкала дырысен ведь мунёен шудо вал, вордскем дырысенызы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.